tērā wāhi ko te wāhi tuatahi anō mihi ana ki tō tātou Kīngi. Tū kapakapa nei ki runga ki tō tātou marae. Ngā manaakitanga o te runga rawa ki runga ki a ia. Ngā koro mā, ngā kui mā, ngā mātāwaka o ngā hau e whā kei tōna taha. Te Makau Ariki, Te Ariki Tamaroa o tō tātou Kīngi. Te putiputi māreikura o tō tātou Kīngi, Te Whare Kāhui Ariki Whānui. Whai mārire ki a rātou. Ā, piki mai kake mai, piki mai kake maho mai te wāra ki ahau e tū te moe a te kui i te pō. Ka wai ira i raru ai papaki tū ana ngā tai ki te reina, ka pō, ka ao, ka ea, ka awatea. E aku rangatira o te waka whakaata Māori, tau mai, haere mai whakatau mai. Kia ora. Whakatau mai ki runga ki tō tātou marae. Tēnā koe. Te manurewatanga o Tamapahore. Tū tonu mai Mātukutūreia, tūraki ana a Mātukutururu. Tere ana te wai o te Puhinui, ki roto o te mānukanukatanga o Hoturoa, ki reira Kaiwhare, ki reira Taramainuku, ko reira e kū rangatira mai ngā, mai ngā waka katoa. Tēnā koutou, ko tāna. Tēnā koutou ko tā mai, nā runga i te aroha, te rangimārie tō tātou Matua nui te rangi. Tēnei ki te whakatau atu ki a koutou. Ka reira e kare mā, mihi mai. Mihi mai ki te tupuna whare e tū nei. Mihi mai ki ngā kaiwero o konei. Mihi mai ki ngā rangatira mō āpōpō i tū mai rātou ki te pōwhiri atu ki a koutou. Mihi mai ki te whānau kua tau mai nei ki te pōwhiri nei i a koutou, e aku rangatira. Kāre tēneki i te kūmēro i ngā kōrero. E aku rangatira, i aro hoki ki te kite i a koutou katoa mai Whakaata Māori ki runga ki tō tātou marae. Nau mai, haere mai, whakatau mai. E aku rangatira, ko mutu aku kōrero ki konei, tēnā koutou, tēnā koutou. Kia ora mai tātou. Kia ora e koro. I raro i o maunga te ara pūeru maunga ki e ki e tirohia atu koe ki runga i tō moana malu ka te manu ka hoturoa ngā tai ara ka taura te motu ahiaro. Nō reira, āpiti hono tātou hono, tātou te hunga wairua ki a rātou. Ko tātou nā kanohi ora o rātou mā, tēnā koutou, tēnā koutou. Ā tēnā rā tātou katoa. Te kawa o tēnei ko tū atu tū mai, kia ora tātou. E noho ana au te koko ki Ōhiwa, whakarongorua aku taringa ki te tai o Tuarā, Karewa, ki ana mai ki Utara, ki te whānau a Tairongo. Kai tauwhare ko te kōpua o te ururoa, ko te kairāriro noa mai te rawa weketia te ringaringa. E whakaraki pūkohu e au ki te tītī tangi ao ki te aitanga nā Whetūroa. E āwhi tīkiri taku hape ki te Māori i āwhiri toi kia noho au ki Puhiinui ki te maungārongo o te rangi āniwaniwa. E ai wera taku haere ki ngā tihi tapu ki Maungapōhatu ko Taiturakina. Ka titiro iho ki raro rā, ki Manawarū, ki Ruatāhuna e, ko Taitanga Tūhoe Pōtiki. Ka titiro iho ki raro rā, ko Hāmua, ko Rangitāne, ko Muaupoko. Ka huri rā taku haere ki te tai hauāuru ki Te Puaha, ko Whanganui, ko Te Ātihaunui a Pāpārangi. Piki ana hau Taranaki ko Te Āti Awa. Mātaki kau atu au ki te tihi o Tongariro, e ko Tūkino. Ka rere tika tonu rā taku haere ki te rerenga wairua, ki a Ngāpuhi nāna i noho mai te hiku o tāku ika. Pakia mai au te hau maranga i tu ana hau te puaha, ko Waikato, e ko Tainui. Ka titiro atu au ki Taupiri ko Kīngi Pōtatau. Ko te mauri o te motu he tipua, he taniwha. Me huri noa ake au ki Kahuroa, ki Mahanga, ki Wharepuhunga e ko Raukawa. Ki a Te taku haere ki ngā tāhuna ki Hauraki ko Marutuehu. Ka papa ana au i te hiwi ki Moehau. Ko Mārama taku titiro ki Tauranga, e ko Ranginui ko Tarangihouhi, ki Rangatāua ko Tamapahora. Tū rangatira tonu au ki runga o Waimapūna, ka huwhāia ko Tahuri Wakanui. Tiki ana hau te ahi kōura, noho ana au te taumata i te riu a Tamarāwaho. Ka titiro atu au ki Ōtawa ko Te Mauri o Waitaha, ko Rangiuru ko Tapuika, tu ana hau te ihu o Te Arawa. Ko Putauaki ko Mātaatua kei Ngāti Awa. Kia tāwhiua au kia tangiharuru ki te raera kōhi, kia awatape ki te mānuka tūtahi ki Whakatāne ki Apanui. Ki te ngutu awa motu e piki ai au, Ki Hikurangi e ko te kani o Takirau. Titiro iho ki ngā toka matanui o Kahungunu. E whakamaumahara mai au i a Tākitimu ki Te Waipounamu. E tiro noa koutou ki tōna maunga whakahirahira. Ko Te Aorangi ki te tonga, e ko Ngāi Tahu, ko Ngāti Māmoe, ko Taiaroa te tangata. Ka hoki nei au ki te mauri o Whakaata Māori ko Huakaiwaka te tipuna. Ko Maungawhau te maunga. E i konei mā tēnei ko kore e mōhiotia ko Tainui ko Ngāti Whātua rānei te mana whenua. Ko Tainui waka, ko Mahuhu ki te rangi waka. Kia ora. Ko Whakaata Māori te whare, ko Whakaata Māori te whānau, ko Whakaata Māori te iwi. E tau nei kua tae mai ki te manurewatanga o Tamapahore. Ai tūruki, tūruki. Paneke, paneke. Ai tūruki, tūruki. Paneke, paneke. Ai toi ama. I te waka. Ki te uru. I te waka. Ki te moe. I te waka. Ki te takotoranga i takoto ai te waka. Ko Whakaata Māori e nganguru nā. I au, au, au e hā. Ai ko Whakaata Māori e nganguru nā. I au, au, au e hā. Ai tūruki, tūruki. Paneke, paneke. Ai mai a Whakaata Māori o hau. Hui e, hui e, tāiki e. Ngāti Manurewa koe i tēnei rā e hoa. Nō reira mā tuku rua. Kōrua ko mā tuku tureia. Te akitai te wai o hua. Te iwi o Waikato, te waka o Tainui. Mokau ki runga tāmoki ki raro maunga toatoa ki waenganui te kākāro o te pātetere. Kua tae mai tō koutou teihana Māori. Kua tae mai a Whakaata Māori e tuohu nei tona māhunga ki te maunga a Mātukutureia. I runga i te mōhio, he honore nui tēnei mō mātou, mā tēnei koutou rangi. Kua roa nei te wā e tatari mai ana koutou, i runga i ngā karanga o tō mātou kuia whaea Mere, ko te tūhonohonotanga tēnei e Whakaata Māori ki tōna iwi, ki ōna hapū, Ki roto o Tāmaki Makaurau, e Taipari. I tēnei rā i runga, i runga i te ngākau nui i ngākau nui ai e Whakaata Māori ki tōna tirohanga whakamua, kia kaingākaunuitia, kia kōrerohia, kia rangona te reo Māori mō ngā iwi katoa o te motu. Ehara i te mea mā runga i te pouaka whakaata noa iho me ōna hōtaka, hoi anō kia whakakanohitia a Whakaata Māori ki waenganui i tōna iwi. I tēnei rā kua tae mai. I tēnei rā kua tutuki te kōrero taura here waka, taura here tangata, taura here whānau. Nō reira kei te mihi atu rā ki a koutou Tainui. I taku whakaaro i te wā i tau mai ai a Pāora ki konei, arā tana pōhiri i tū ki te marae o Te Puia. Nā te rahi o ngā, ngā utu o Ngāti Whātua. Ngā piriona tāra mō te haere ki Ōrākei. Engari he ngākau aroha, he ngākau mahaki. He manaakitanga rangatira tā Tainui. I runga i ngā honotanga o Tainui ki a Te Arawa, a Tamatakapua ki a Hoturoa. Te wahanga ki a Ngā Oho. Te wahanga ki a Pūhaorangi, Ohomairangi Ruamuturangi. Ko Taunga Tapu ko Mawake Atua ko Uruika ko Rangi Tapu ko Atua Matua ko Haumai Tawhiti ko Tamatakapua. Ka Humatamamoe Tawakemoe Tahanga Uenuku Marorotonga ko Rangitihi. Ko Tūhaurangi, Uenuku Kopoko Whakaue, ko Tawakeheimoa. Nā te rangatira, kawenga mai o ngā kaiwero i te wero i te rā nei whakarangatira nei a Whakaata Māori i tū ngā huruhuru a Tawakeheimoa. Nō reira tērā whakaaro tērā rangi e Mātene i te wā i mea mai te rangatira nei i āhua tiko tana tarau. Nā te, nā te whakaputaina mai o te ihi, te wehi, te wana o ngā tamatoa i werohia mai tō mātou rangatira te tāhuhu rangapū. Nō reira me tīmata te kōrero ki reira kei wareware. Mai rānō i te wā i tau mai ai a Pāora ki konei nā Tainui te manaakitanga. Kāre he mutunga kore o te aroha. Nā te mea ko Tainui tonu te iwi e manaaki mai ana i a mātou i a Whakaata Māori i tēnei rā. Nō reira kāre rahi ake wēnei kōrero, kei te titiro a Pāora ki tōna matawā. Kia hāngai pū ki ngā whakaritenga o te rā. Ko te mea nui, ko tae mai i runga i tō koutou aroha. Kia ora. Kia ora rā. Tō koutou manaaki i a mātou. E kokonga ngākau e kore kitea. Nō reira mihi mai ki ngā mate kei runga rā i a Whakaata Māori. Erangi, mā tēnei arā, tātou, i haere ki roto o Maunga Tautari, ki roto o Ngāti Korokī i Kahukura, ana tērā ko te māmā o Pānia Papa rātou ko Rāhui. I tēnei rā ko tōia mai tērā waka mate, hei tangi mā tātou ki te oro o Mātukurua i tēnei rā. Kia ora, kia ora. Ka huri ki a Pirihira, ki tōna, ki tōna kuia ki a Peggy, I aituatia i ngā rā ka huri, toia mai te rā mate o Whakaata Māori ki konei takoto mai ai ki te roro o tō tātou tipuna whare, tangi ai. A David rāua ko tana irāmutu a Michelle, arā tātou rangi i Turangawaewae, i roto i a Ngāti Mahuta, te te ika huiroa o te mate, ko Wiremu rāua ko, ko Ted, Tō pāpā e, e Mātene, te whānau Kupa, ngā uri o Rua, te tohunga o Tainui i tōna wā. Ko Michelle Bristow me tōna, me tōna matua, te huhua o ngā mate o roto i a mātou a Whakaata Māori. I tēnei rā kua tae mai, mā Tainui e tangi mai, ngā mate kei runga i a koutou, mā, mā koutou e tangi atu, Mā Whakaata Māori e tangi mai. Ko e kua rite, ka mutu a Pitihono tātai hono. Ko rātou te hunga wairua kua whetūrangitia ki a ratau. A Pitihono tātai hono, tātou tēnei te hunga ora. E mihi nei, e hāpaitia nei ngā taonga tuku iho. E te rangatira Taipari, te rangatira o te marae o Mātaatua, Ngāti Awa ki Māngere, kaua e puahaehae mai ki au i tēnei rā, ko kawea mai nei a Whakaata Māori ki Manurewa. Hoi anō he wā tōna. Ko te tūmanako tērā o Whakaata Māori, koinei te tīmatanga kia tō te kākano. 33 ngā marae. 33 ngā marae, 19 ngā iwi. E tūmanakohia nei a Whakaata Māori, tērā kia tae atu ia ki ngā marae katoa. Kia piri tahi ai a Whakaata Māori ki te mana whenua, kia pai ai te toro atu i te ringa ki ngā iwi katoa o te motu. Kia ora. Ka kore e tika ana o roto i te whare, ka pakaru te whare. Mā te mana whenua ka tōtika ai a Whakaata Māori. Kātahi ka haere a Whakaata Māori i te taha o te tangata whenua ki ngā iwi katoa o te motu o Aotearoa. Nō reira ka mutu ka tau ka rite ko Hia Kaikaputī tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Kia ora Pouroto. Ka eke ki te tihi tapu. Ki te tihi nukunuku, ki te tihi nekeneke, ki te tihi o te amorangi, ko te hāpai o ki muri. Te pueatanga mai i roto i te koraha ki te ao mārama, ki te ao tūroa nei e. Ka kī aku kamo i te tōmai rangi, i te tōmai whenua ai. I te tangi o Pakura, i te tangi mōteatea ai. Mā te tākoha tōku tupuna Ranginui kia Papatūānuku ai. I te whakamarutanga o te taonga whakairahira whakaharahara nei e. I runga i ngā uaratanga whakaata Māori, kia tika, kia pono, kia aroha, kia Māori. Koirā kua tae mai ki konei kia Māori wairua mai ai a Whakaata Māori ki tōna tirohanga erangi i roto i ōna kawenga. Engari ko te mea nui he tangata, mā roto i wēnei tūāhuatanga ka whakapiri atu tō ringa o Whakaata Māori ki a koe, ki a koutou te hau kāinga o Tāmaki Makaurau, Tāmaki Herehere ngā waka e. Tēnā koutou, tēnā koutou, kua hoki atu te rākau kōrero ki tēnā taha kua mutu o konei, kia ora tātou katoa. Tēnei au, tēnei au, tēnei au te hōkai nuku, te hōkai rangi, te hōkai a tō tupuna Tāne-nui-ā-rangi. I pikitia atu rā ki te Rangitūhāhā ki te tihi o Manono, i reira rokohina atu rā ko ngā kete o te wānanga, ko te kete tuauri, ko te kete tuatea, ko te kete aronui. Ka tītiri a ka poupou ake o Papatūānuku, e takoto mai nei ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama tīhei, mauri ora. Tuatahi rā e tautokohia ana ngā mihi ki tō tātou Kīngi Māori kia tūheitia noho mai rā i runga i te ahurewa tapu a ōna mātua tūpuna i whakarērea nei e tōna whaea, e Te Ātaarangi-Kaahu. Nei rā mātou e noho haumaru nei i tōna haki, ia te rā, ia te rā, ia te rā, nō reira e taku Kīngi, nei rā ngā mihi atu rā ki runga ki a koe otirā te whare kāhui ariki whānui. Pēnei pea te kōrero kia piki te ora, kia piki te kaha, kia piki te māramatanga ki runga ki a koutou, rire, rire e hou, whai mārire ki a koutou. Kei ngā mate o te wā, ngā mate kei waenganui i a koutou, haria mai rā, wharikihia mai rā, ki mua i te aroaro o Mātukurua, kia tangi ngātahi nei koutou ki a mātou ki ngā mate kei tēnei taha. Tētahi atu rā o rātou mā, hei tāpirihia ki ngā mea kua kōrero, e paeroa ki te ana i a koe, hoki atu rā ngā mahara ki tō pāpā, e kua hinga mai rā i runga i roto i ngā wiki kua hōri. E tangi tonu nei mātou o Tīpene, e tangi hoki nei mātou i mōhio nei ki tō pāpā. Nō reira e Danny, Hoki atu rā koe ki te taha o rātou mā, ki te hunga wairua i te pō, e moe, e moe, e moe atu rā. Otirā, rātou katoa o te hunga wairua ki a rātou. Hoki mai rā ki a koutou, kanohi ora, ngā urupā o rātou mā e takatū tonu nei i te mata o te whenua, Haramai rā koutou ki runga ki a mātou o Manurewa. Tēnei pea te kōrero, kua rangatira mātou i a koutou e whai whakaaro nei. Kia haria mai rā i tō tira haere ki runga ki tēnei o ngā marae te rangi nei. Inā te rangatira o te ope, kua kī pai tēnei taha. Kua kī pai tēnei taha nā runga i te rangatira i te rongonui o te ope kua tatū nei ki runga i a tātou. Nō reira haramai, haramai rā i runga i ngā kaupapa kua whiriwhiria nei, kua tīpakohia nei e koutou kia takatū ki runga i ngā marae maha puta noa i a Tāmaki, otirā i te motu whānui o Aotearoa. Kia koe te pāpā e Pouroto, hoki atu rā ngā mahara i te wā i rongo mai koe, e ako nei ki ngā mahi o te kaiako. Nei rā tētahi o ngā mea he aha i taua wā e whakapōreare nei i a koe i roto i ngā te wāhanga ā, te tūturutanga o te reo. Ā, nō reira nei rā te mihi atu rā ki a koe. Me pēnei pea te kōrero, he kitenga mahara, he kitenga kanohi, he hokinga mahara, he koanga ngākau. Otirā koutou, ngā kanohi kitea e mōhiotia nei, harikoa ana te ngākau i tēnei wā, kua tae mai rā koutou ki runga i a au, ki runga i a mātou, te marae Manurewa. Nā koe. Kia ora. Kore tōrohia kē ngā kōrero, ko kapohia kē ake ngā kōrero katoa ki toku pāpā i a Toi. Ā, nō reira he pahupahu noa tāku e haere ake nei. Kia ora, Ā, nō reira Terry. ka mutu rā i konei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā hoki tātou katoa. Tēnā koe. He kupu whakamutunga māku, hoki atu rā, ka mahara ki tō tātou pāpā ki a Eru. Nāna te whakatau, ko ngā rangatahi o nāianei, ko ngā rangatira o te nāianei. Nā reira e mihi kau atu rā ki oku pāpā ki te pae tapu tēnei taha, nā rātou au i poipoi ki te tū hei whakatinanatanga i taua o ngā kōrero a tō tātou mātua. Ā, nō reira, e Paparangi, nei rā te mihi atu rā ki a koe, atu rā te pae tapu. Tira ki a koutou te pae tapu ngā tuhi māreikura kua tae mai i tēnei rā, nau mai, haramai, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā hoki tātou katoa. Kua mutu. Te haramai. Bueno. E tika tā, tā Hemi. I a māua ko Eru e poipoi ana o tātou rangatahi hei rangatira mō te nāianei. Ko rātou katoa kei konei. Koinei tētahi nā kaupapa o te marae nei. Te akiaki haere, te poipoi haere o tātou rangatahi. Kia tū rangatira o te nāianei. Tēnā koe e Rangi. Atu i tērā, a e Pou, whakaaro au e te haramai nei koutou ki te wānanga. Anei te wāhi wānanga. Mārama au ko mātou nei tae te tū te kōrero atu ki a koutou, nā, ko tā koutou kaikōrero kotahi. Me taku mōhio kei Wanganui i a koutou, nā mātana kaikōrero. Nā reira, hei whakaaroaro nō mā koutou i ngā marae ka eke nei e koutou. Kaua e whakamutuna i a koe anake. Whakatūtūhia ngā mātanga kōrero kei waenganui i a koutou. Anei rā te marae ātea hei wānanga anō i tā tātou kaupapa. Nā reira, ā, koinei te mihi kau atu, Paora. Tika tā Pouroto i a tātou i te pūea. Te whakatau atu te wāhanga ki a koe, a koe nei, a te mihi kau atu ana. Kia ora. A otirā, ki te koe tā tātou tanata nei a Numia. Koinā i tukuna atu ai taku tokotoko ki a ia, kia pupuri te mauri o Whakaata Māori ki runga te marae nei. I runga anō te whakaaro, Ko tae katoa Numia ki ngā marae katoa i roto te rohe nei. Ngā marae o Ngāti Whātua, ngā marae o Tainui, ngā marae o Mātaatua. Wēnei, te mihi kau atu ki a koutou. Anā, i kite au, i a koutou e whakaeke hana mai nei. Nā tēnei o nā tuākana e kawe nei tana kapu kawhe. Me taku kite, e hoa, te haere o te tiki tana kawhe hei uru māku. I runga o tātou ture o te nehenehe rā, e kene pea hei whakaatu anō ki a koutou. Anei te wāhanga hei wānanga mā tātou. Nā reira, koinei te mihi atu ki a e, te whakaatu tērā āhuatanga ki a tātou. Nā reira, e te rangatira e mihi kau atu ana. Nā reira, kāre kō atu, kāre kō mai nā kōrero hoa mā. E haere tonu ana nā mihi ki tō tātou Kīngi. E rere nei tōna haki ki runga tēnei o tātou marae, te manuhirawatanga o Tamapahore. Kei roto te whare nei, ko te haki o tōna whaea, Te Ariki Nui, Te Ataarangi Kāhu, te raukura māhaki o te motu, te raukura o te ao katoa, e rere nei tōna haki, te ao, te pō, te ao, te pō, i runga tēnei o tātou marae. I runga anō tērā āhuatanga e pou kei te, kei te mihi atu ki, ki a rātou ko huri ki tua tārai. Kāti. Kāti. Nā reira, kāre kō atu, kāre kō mai ngā kōrero. Huri noa, tērā koutou. Hara mai! Tatari anō kia tū mai kōrua. A waiho ma te rangatira e kawa. Tēnā koe o. Kia ora rā anō, Perry. E, pai rawa atu o kōrero, Chief. Tēnā koe. Tēnā koe, koro. Tēnā koe te waka pau. Tēnā. Tēnā koe. Tēnā koe. Kia ora e Rangi. Kia ora. Tēnā rā atu koe. Kia ora. Tēnā koe. Mua! Tēnā koe e ko. Tēnā koe. Good to see you again. Ai, e hoa. Tēnā koe e kōtiro. Kia ora kōtiro. What are you doing the recording for? Oh, we're doing for Maori TV, girl. Is it going to be on Facebook? It'll be on Facebook, it'll be on YouTube too. Kia ora, Chief. Not yet. Tēnā koe e kui. Te rawe hoki o tō tāonga, te pai mai hoki. Te pai hoki o tō pēne. Kia ora Rangi. Kia ora Chief. Get to listen to the music later, eh? Kia ora. Tēnā koe. Kia ora. Tēnā koe kōtiro. Mua! O te ataahua hoki o tō kapi. Kia ora. Kia ora. Kia ora. Kia ora. Mua! Kia ora. Kia ora kōtiro. Love the pearls. Tēnā koe. Kia ora kōtiro. Mua! Kia ora. Kia ora. Kia ora. Tēnā koe. E te iwi, koinei te āhua o tātou te Māori i tēnei wāhanga. He mihi atu, he mihi mai, kei konei mātou i raro i ngā manaakitanga o te whare nui o Mātukurua i konei i Manurewa. E mihi kau ana ki a rātou i whakatau mai i a tātou i tēnei rangi tonu, me te kāta kēhi hoki o ngā kōrero. Nō reira, tihei!